Hello mga ka-real estate buddies, for today's video, atong tubagon ang frequently asked questions kung nagplano ka nga makuha og housing loan pinaagi sa bangko, unsa may mga common requirements nga i-require sa bangko kung ma-avail ka og housing loan. So, when availing of a housing loan, muna siya ang pipila ka mga requirements nga pangayoon or common nga pangayoon sa bangko. So first, ang proof of identity. So sa proof of identity, magkinahanglan ang bangko ana og kanang gitawag nato og mga government issued valid ID, for example, passport, driver's license, SSS, GSIS, or any primary government issued ID. Then apil ni ana ang birth certificate o single kung marriage certificate po kung married. Then ikaduha, ang proof of income. So for the proof of income, kung employed ka, kinahanglan ang bangko nato ana og gitawag og certificate of employment or the COA. Then payslips, usually the last 3 months. Then kung nag-business ka, income tax return or the ITR. So kung for self-employed individuals, so muna kung nag-negosyo ka, kinahanglan ITR with the statement of assets and liabilities, then the business registration papers. Dun, kung overseas ka or OFW, kinahanglan ang bangko kanang gitawag yapon na COA or contract of employment, proof of remittance and the certificate of employment. Then ikatulo, natay gitawag og proof of billing. So sa proof of billing, it's either utility